Gracias, gracias por estar aquí. ¿Y qué tal? Es lo más rápido que pude. Me iba a poner todo el vestido, pero no alcancé. No alcancé. Cielo Rojo es una canción muy cortita, efectivamente. Hubiera pensado otra. Pero es mi homenaje a la bella Colima. Me hubiera encantado ponerme el vestido porque aquí tienen pintada una Virgen de Guadalupe maravillosa, al que yo, desde que soy mexicana, soy muy fiel de la Virgen. Me ha acompañado, me ha regalado mis hijos, porque a ella se los pedí, fue a la villa. Y ahí le pedí el don de recibir esos magníficos niñitos que me regaló. Entonces, homenaje a mi bella Colima y a todo el México, que es mi nueva tierra. Me encanta ponerme los vestidos regionales típicos. Déjeme comentarle que adoro conocer cada cosa del país. Cuando visito una ciudad como esta, me pongo a estudiar más todavía. Y me fascinó que desde la ventana de mi hotel veo el volcán del fuego, que parece que la última vez que explotó fue en el 2005. Y yo dije, ay Dios, quieras que no, pero sí me gustaría verlo. Pues es que lo tengo tan pegadito, pero está precioso, precioso. Me encanta toda esa zona arqueológica, como decía al principio, de la campana. Es bellísima. Hoy me quería tomar una foto ahí cerca y me dijeron que no se puede porque luego se me van a enojar y no la puedo publicar en redes. Entonces me puse triste porque yo dije, como me vengo a la zona arqueológica preciosa, no la puedo publicar. Pero sí, es preciosa. Les consejo venir a visitarla porque de verdad vale la pena. Es muy bonito Colima. Todo me gusta, el verde, me gusta la naturaleza que tienen y los platillos, los opositos que me voy a probar. Luego me recomendaron las enchiladas dulces, que también son muy lindas, con chocolate, que yo adoro el chocolate. De ahí sabía yo que iba a ser mexicana, porque me encanta el chocolate. Entonces, bueno, vamos a cantar, porque yo si no puedo durar horas hablando, más que cantando, ¿eh? Entonces, sí, vamos, vamos. Si nos dejan, nos vamos a vivir a un mundo nuevo. Yo creo podemos ver un nuevo amanecer, un nuevo día. Yo pienso que tú y yo podemos ser felices todavía. Si nos dejan, buscamos un rincón cerca del cielo. Si nos dejan, haremos con las nubes nuestra vida. Y juntitas las dos, cerquita de Dios, será lo que soñamos. Si nos dejan, y ahí nos vamos. Si nos dejan, buscamos un rincón cerca del cielo. Si nos dejan, haremos con las nubes. Si nos dejan, te llevo de la mano, corazón, y ahí gastaba. Si nos dejan, de todo lo demás, nos olvidamos. Si nos dejan, sale. No, no me llamo Bárbara. Ya sé, es que en Italia hay un nombre que se llama Bárbara. Aquí creo que no se lo pone nadie, ¿verdad? Porque dicen, ah, ya no. Viene la Bárbara. Ok, perfecto. Espero que estén cantando conmigo desde casa.
y que lo estén escuchando muy bien. Yo aquí tengo un pequeñito problemita, pero no importa, no importa. Todo se puede, todo se puede. A lo que voy es, la próxima canción, y a propósito en mi álbum Alma Italiana y Pasión Latina, aunque es un clásico italiano, lo traducí con la ayuda de mi esposo, que en todo está, y por favor hágale un aplauso desde casa, porque nosotras no podemos si alguien detrás de nosotras que nos ama mucho haga todo lo posible para que cada cosa esté en su lugar. Entonces yo ahorita quiero que le den un aplauso porque ya me lo está arreglando en ese instante el problema, entonces para eso le digo que es increíble. Así que, mi esposo Brando, gracias a ti, todo ese regreso a cantar a mi pasión es por ti. Y le decía que en este álbum, yo con su ayuda traducimos al español la letra de Funiculi Funicula. Y mi mariachi va a contestar. Y lo que hace mi mariachi, ustedes de la casa, por favor, háganlo. Repitan y canten conmigo. Aunque no la sepan, van a ver que es muy fácil repetir lo que yo repito. Entonces yo voy a hacer así cuando yo lo hago. Si quiere decir que esa es la frase que tienen que repetir. Y luego voy a hacer así. Y ustedes de casa, con su coro familiar, lo van a hacer. Niños, también, por favor. Conocí. Allá donde este corazón ingrato se rió de ti. Se rió de ti. Allá donde tu alma es en pedazos, te olvidé. Y te olvidé. Amor, te juro que esta vez se cierra todo. Hoy te amaré. Hoy te amaré. Hicieron muy bien. Así que no deje de cantar. Esta canción me encantó. Déjeme decirle que me la sugirió un cuñado, el único que tengo, mexicano, que seguramente me está viendo, y me dijo, deberías interpretar esa canción de Vicente Fernández que te quedaría muy bien. No sé qué tengo que ver yo con Vicente Fernández, no sé qué tanto me quedaría bien, pero sí me encantó la canción, le atinó perfectamente. De hecho, tuve que cambiar un poquitito la letra por aquí y por allá, se van a dar cuenta, porque de repente el señor Vicente, que tanto me encanta,
Hasta era medio ofendidilla con hacia Dios. Se me hacía muy como muy respetuoso la letra. Y entonces quité una frase, porque quien cante conmigo se va a decir, oye, ¿qué está diciendo esta? Es porque había una frase que decía mucho como que él era muy igualado con Dios. Ahí si no, no me animé a cantar esa frase, ¿no, verdad? No, o sea, no, claro no se no. vale, pues. No. Si el don Vicente que todo lo puede ser, el diosito de los mariachi, pero yo a mi diosito del cielo no pude. Entonces, se lo platico, porque si van a cantar conmigo, va a haber una frase muy femenina, no igualada con Dios. Así que esa es Yo Quiero Ser. Él es Paco, un aplauso a Paco y a todo mi equipo que está detrás, que nunca recibe aplausos. Marta, Angie y todos los ingenieros, luces y todo lo que están aquí. Ya casi tengo que empezar a hablar, pero gracias a todos ustedes. Yo quiero ser por las noches tus cabellos. Yo quiero ser la dueña eterna de tus noches y tus sueños. Yo quiero ser confesionario donde digas tus pecados. Yo quiero ser que tu amor te haya robado. Yo quiero ser amanecer tus insomnios de tristeza. Aquí, aquí está. Yo quiero ser esa mujer por la que pierdes la cabeza. Yo quiero ser quien te acompañe para siempre en tu destino. Yo quiero ser tu gran amor hasta el final de tu camino. Pero déjame ser lo bueno y malo que ambicionas en la vida. Yo quiero ser feliz, si tú me quieres, yo quiero ser quien te acompañe para siempre en tu destino. Yo quiero ser tu gran amor hasta el final de tu camino. Pero déjame ser lo bueno y malo que ambicionas en la vida. Yo quiero ser más feliz si tú me quieres.